Ik wel. Ja? Ja, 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 ja. Ik moet veel te vroeg uit bed, ja. Ja, ja. 42 kilometer in de regen lopen. Nou, liever niet. Als jullie weerman iets anders voorspelt, hè, zouden we blij zijn. Is de marathon draven? Ja. ja, de eerste. Ik ben nu 42, dus nu moet ik 42 kilometer hardlopen. Vond ik wel een mooie. Ja, ja, ja. Ik hoop op het beste. Ik hoop dat ik de finish haal. We stellen start even 10 minuten nu. 10 minuten naar die starten? Oké. Okay. Dan hebben we 10 minuten nu stellen. Ja, 5 of 10 minuten. 5 minuten nu stellen, dus dan loopt het wel even wat bewegen. Er komt nog een bus aan, dat is de sleutel. Ja, dus 5 minuten uitgesteld. Er komt nog een bus aan die Is dit nou vervelend? Oh, jouw gapje. Spanning. Spanning? Dat is allemaal spanning wat eruit komt. Ja, dat is helemaal geen, dat kan geen kwaad. En dan sta je klaar? Ja. En dan? Mag je nog even wachten? Dan hoef je nog niet. Nee, geen probleem hoor. Nee, nee even wachten. Slag de marathon, kind. Los! Ja! Op jij ook? Hoe een grote stok bij je? Ja, dat is mijn maat. Wat dan? Nou, die ga ik altijd bij me, ben ik nooit alleen. Oh ja, ja dat is een mooie onderbroek. Ja, nee, die mag nog even zien. Een mooie onderbroek. Ja. Dat is ik al verzworen. Als de zon gaat schijnen. Dat wist ik net niet eens. Net eerlijk vertellen. Maar ben je bang dat er geen wc's binnen? Nou, ja, maar soms, hè, dan liep je wel eens wat. Nou, dus had je heel hut maken. Ik wens u allemaal heel veel plezier in het Friese, mooie Friese landschap.